Централон ӕфсӕддон зылды ӕххӕстӕй, стӕй Хуссар ӕмӕ Скӕсӕйнаг ӕфсӕддон зылдты хайгай райдыдтой сӕ цӕттӕдзинад бӕрӕг кӕнын. Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министр Сергей Шойгуйы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм уынаффӕ рахаста президент Владимир Путин. Абон райсомы 6 сахатӕй фӕстӕмӕ амынд ӕфсӕддон зылдты уавӕр ӕркодтой хӕстӕгвонгдзинады тӕккӕ бӕрнондӕр къӕпхӕнмӕ. Уыцы уавӕры цалдӕр боны уыдзысты фистӕг ӕфсӕдтӕ ӕмӕ авиацион хайӕдтӕ. Цӕттӕдзинад иртасын бахъуыд, цӕмӕй паддзахады разамынд бӕлвырдӕй зона бахъуаджы сахат гӕрзифтонг тыхты авналӕнтӕ. Сӕ хъомыс сын иртасдзысты Централон Азиаг регионы террористон ӕдасдзинад хынцгӕйӕ. Цӕттӕдзинад бӕрӕг кӕныны иннӕ сӕйраг хӕс та у фидӕны ахуыртӕ Центр 2010-мӕ гӕрзифтонг тыхты ахаст рабӕрӕг кӕнынимӕ баст.